Oh, ini. Berai. Ale, ale. Oke, thank you, bro. Rahayu ping duang kali. Oh, pakai dengan tongos, ya. Luar biasa, suksma niki. Mula yén mau ngiring jero dalang dugyos pencerahan. Sing ja bangké kan bang pencerahan. Kayang keluarga bangké nih, mah. Maka raga idup di Bali nak bersiklus. Sing nyatuang déwék padidi, kéwala bisa nyatuang anak lén. Karena semua yang ada dalam struktur adalah guru yang diberikan oleh Ida Betara. Di Bali nak gitu. Nepuk matua cerewet. Dia karena matua cerewet, Betara ini dari motor jak ya. Sini dah. Kirimlah matua cerewet. Amun majaé iraga, yén mani iraga préman, pang sing cerewet-cerewet, jero matuané. Gitu, mirip. Nah, yo. Nah, kalau jero mara luar biasa. Ngigel, tumbén ngigel di Kuala Lumpur. Parkir di Jabung, jalan kéngkén dicel ngintip maling, jalan cerot. Cerot. Batis bos selem kelau dari ini. Buyan nut tuh. Tapi sekarang niki, Suksema dua kali titiang ayah ring ajeng Ida Betara, yén ten ulian niki bos tiangé palit. Ring Sungguhan Kangin nak kénten. Ngayah kayang né di Dalem Gianyar. Ané cén to, Pak? To jajan pempatané. Itu dia di bank. Itu ngayah. Ada apa? Calonarang. Spektakuler. Misi bangké. Oh, berarti gelem Calonarang. Adi gelem, misi bangké, ada né mati, berarti gelem. Cuma dari Calonarang séhat, bangké sing misi, rangda sing misi. Pemain sing misi, penonton sing misi. Wong. Apa sing ada cuma puniki ada 100 kutus misi bangké. Wah, mererot bangké di domba. Mererot 100 kutus, mara peték ada 107. Paling besik beli bakso. Seduk ngantosan giliran dadi bangké. Pakelé lagi yang nyapu. Yang dadi bebondes nak wonengin ngejak penabuh jangin, beli makangin. Oh, kéké kawin di sini sehat. Oh, bojongé banyak pesu. Asal bojong niki nak kendel ké bayuné. Jujur loh. Mangkin nak uyak Calonarang. Di Bali niki kuat apa jengetok ané kita. Gedong suci naké ngaéjak adésa ngelah gedong suci. Onyo nyungsung rangda kayang Betara di pura nguli-ngulihan. Yang ngelah timpal baju poléng, saput poléng, udeng selem, kaos kaki poléng. Orang nyamuk demam berdarah tidak. Orang pengiring Betara boya. Apa pejak mamah apa sok misi daksina 13. Dija Pak Dé, medagang daksina, gitu. Medagang daksina ngap naé-naé, Betara di seluruh dunia. Hatinya mudasan Betara di Kahyangan Gedé nguli-ngulihan, pang sing iraga salah persepsi. Betara di Kahyangan Gedé sing nyak macelep nguli-ngulihan. Kenapa iraga jumah ngaé penyawangan? Karena iraga ingin ngonték Betara, pang jumah nyidang. Sing Betara né nguli-ngulihan. Amat sampah Betara lu. Menurut di mana saya, adésa melantong. Akhirnya gerubuk gumi sul Covid, onyo barongé madep, rangdané magadé. Gedongé jadi nyungsung Ida Betara Spiderman. Kawa-kawa ini sih. Yén pidan Ratu Niang, Ratu Ngurah magenep jani Ratu Spiderman. Betara uli joh, tamu kan, tamu juga. Baru nak kekewa nyatuang di Bali, apa aja ngetop dagang pulsa, ngetop agumi lah dagang pulsa. Laundry top adésa ngelih laundry. Kéto jaman di Bali. Calonarang top jak aumnya nge Calonarang kayang Betara pura sing larang. Lho ngupah rangda, ngupah rangda. Rangda ngupah, pergina ngupah, kayang Betara ngupah. Zaman jadi itu, apakah salah? Dan yang penting iraga nak happy-happy, kan apa aja gaya hidup yang penting happy lah, tolak to, ngetop lah, tolak to. Yang mangkun tiangnya di mana tolak to gitu. Tok, tok, tok. Jadi kita tuh, karena cucunya nak gini-gini. Mangku ngayabang di pura, langsung ngayabang telepon. Pakai, bedinga HP. Beliin lato-lato. Ini lima tengawan dilepang kuene meset di kantong. Lima tengawan diluk setali set. Mandas, beliang lato-lato. Nggak nyungkar gitu. Ih, sama aku, ada lato-lato. Cucunya nak ke, masa sehari ini, ini gua ngomong. Beli mah aku kalah jam, lato-latoné engsem. Dewa orang tuh, zaman jadi lato-lato, mentok lato-lato. Makanya apa aja mentok ada gitu. Nah, kalau dewa jadi itu satpam grup, repot. Tinggal nyamuk, kalau ada nyamuk kangen, kobra di lapor, ber, terbang. Ring segong anu kita, kino anu, apa namanya? Hah? Iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Ya, ayo, ayo. Ayo. Ini, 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 ini. Ini, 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 ini. Wah, wah, itu. Sing bisa cicang bisa. Nah, ini di betén mau balik kan. Ampura semeton nggih. Kena sareng sami. Ya. Oh, binamun tuh balik tundun tuh. Nggih, nggih. Nggih. Inilah namanya pencinta seni. Di Gianyar memang tidak habis-habis dengan seni, apalagi yang namanya Calonarang, kéngkén iraga mabalih sampai terakhir. Apa tujuannya? Apa? Bukan hanya karena pragina, bukan penabuh, bukan hanya watangan, tapi apa? Rasa bakti ring linggih Ida Betara, pangidang anu madan malih. Cara jumah cari kuat. Iya. Ada nak tua umurnya 84. Oh, iya? Kanti penyuwun yang ngoyong di pura. Oh, karena bakti. Jadi, yo bongol sing ngomongin pragina. Berarti bisa ngoyong penyuwun. Sandal nih lah. Makanya dia jadi luar biasa. Ya malu. Iya. Itu yuk watang rider nu ya. Lu lampu merah di lo sini nyebrang. Makanya ini luar biasa, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Iya, luar biasa. Hebat, woi. Tinggal di kento yang di Gianyar tukang undang lah. Tukang undang lah. Sing lah pakai 1 juta. Eh. Tang lah, kuwi bilang nih luput. Ngeri kan? Hanyut. Tapi kan dini nang ngadung seni, coy. Pak Muda tinggal ini, Pak Pendo tinggal ini, kok. Pak Pendo. Iya, Pak Pendo, bahkan ini luar biasa. Tinggal dekorasi ulih pindah di sini, tinggal band, kemudian tinggal jadi band ini kan. Kenapa tiada ini? Kenapa? Karena takut sampah. Di sana itu sampah nu ngidang jalan, makanya terjadi ini, ini kan ini kamu. Iya. Banjar Sengguan Kangin. Sengguan Kangin, Sengguan Kaler, Sampiang itu. Sengguan Kangin itu sing Anu, oh, Calonarang. Itu. Pak Mangku sama ngaturan sih kita. Ngomongnya. Pak Mangku Alit. Pak Mangku Alit. Morning melem terus jadi dia. Ya, kamu tuh ngurusin DPR ya? DPR tuh. DPR. Baik. Melem lengar ya. Ya, kau tuh ngurusin. Dia di macam-macam tidak ada nu hebat makan kencing. Oh, apa? Ya, makan ini lengar, apa dia, labok, di labok, di dia lengar. Mau tuh ngurusin. Maksudnya ada raga DPR ini, nah, bergerak ini. DPR loh. DPR. Tapi Laksmana punya ada. Iya, Laksmana. Bukan Pak Alit Ramo, ada Laksmana. Nah, kesian ini gitu. Padahal dari tadi ini penonton membludak. Alit Ramo. Alit Ramo. Rama. Rama. Rambutnya sama, itu benarnya. Jadi ulang. Rama, rambutnya masalah. Ya, jawab kan dulu gitu ya. Jawab ke sing ci bangun. Makanya itu jadi kamu lihat bumi, kamu telepon, oh, ini paling legal ini. Tolong Pak Tompel, ini paling legal ini. Calonarang dia nampak puput selip. Nih, nih, paling legal saya nggak mau. Itu di Blahbatuh macet keras. Oh, itu masih nepuk patung bayi bunga krisik tuh. Itu patung bayi krisik. Bukan nenek. Awak si bantu ngomong tuh dan itu semua karya. Ada makarya itu. Iya, pergi itu sudah yang berapa lelare itu apa anjing. Oh, tapi bunyi sih patung bayi nu berarti ngoyong itu. Nu. Alah, aja bunyi jangan. Ini cara. Patung jangan bilang, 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 bilang. Maksudnya enggak? Bukan nenek itu Bung Karno isiné jadi wah, bawa ke taman kota, wé bisa ngerti, kamu karena sih letak paling keluar. Nah, kalau ada pang nawang, kita maunya ngelah filosofi, oh, iya. Kalau dunia di Blahbatuh udah macet total, udah lagi. Oh, jangan kok masih macet tuh, bayi tidak langsung kisik macet aja. Sing kau ranang, macet total di Blahbatuh tuh, kangin kau tuh. Melewat patung bayi dah dan Blahbatuh. Macet total coba berpikir, Pak, nah udah ini macet bener tabrak apa? Jelas bapak yang minggir bedik, dia kalau kayak kebong. Bapak nih sering bilang bedik, tahu? Aduh, nggak kecelakaan bener nih, Pak. Aduh, nggak berduka bener nih. Dan Pak Tiago Ginjal jelas, Pak Tiago sekali. Itu aja cerdas yang berpikir. Iya. Yang ini yang dosa buung, yang ini. Begitu. Jelas yang ini. Iya. Pak, ini yang tiap keluarga ini gitu. Langsung buka. Buka jalannya. Liwat sih. Liwat. Begitu, Nyo, berterima kasih. Apa berterima kasih di punya bincang gede? Gede. Ini tabrakan cicing. Ini tabrakan cicing. Cicing. Berarti cicing yang main cicing ya? Ini siapa yang nyewa cicing? Si keluarganya tuh. Ngerti, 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 kan? Ngerti. Berarti si cicing masih. Ini sebenarnya gede ngerti ya, mau nyuci berarti sebenarnya. Tahu aja kalau si ngomong. Jangan teleponnya sih, Pak Ali uli ibuan ini. Baik, kan? Ibuan kan jangan teleponnya. Nah, ini yang ngigel, Pak, gitu. Jadi ngigel di Cemagi, Pak. Ingat apa mingguan tuh di Pulau Dalam? Nggih, siap, Pak, gitu. Oh. Bisa juga di Pulau. Kemudian? Oh, nyekerang jadi. Oh, iya. Ingat apa mani di dalam? Nggih, nggih, siap, Pak. Di dalam itu apa di daken, Pak, gitu. Pulau Dalam, nah, dia harus begitu, dalam. Di dalam itu. Tekan-tekan dalam, Pak, isi macam di mulut. Kesindut ada nih ya, kena moko. Begitu. Ini sore jam 4 dia nelpon. Nah, agak hujan ya, kalau bisa nih mau mobil apa gitu. Iya, men, nih. Hah? Iya, men, nih. Di uli Tabanan kan biasa di Mama, angin sama tiga tuh. Sing, nih. Iya. Ini bang kau nih. Sing, uli Tabanan sampai tuh sampai telepon, iya kan, gitu. Di semua bangun, Pak, hati-hati nak bumi tengah itu. Oh, begitu ingetang apa ini nah? Itu lo harus sedia itu. Di patung Sang Garuda. Oh. Ini patung isi Garuda buat. Iya. Itu ini, Pak, buat kan kamu jam 6.30 san langsung nelpon jam, "Pak, yang ampun diki," gitu ya, Pak. Ini dia sih, Pak. Oh, ini mobil ya, Pak. Biar nih masuk nih, yang. Sing idang mobil. Risik. Kamu motor sing idang mobil. Risik. Entah menggandeng. Kan ada yang ngomong motor, orang ngebel, udah, cang telepon. Udah telepon gini. Mana orang ngebel, kan bel jam 4, yang ampun lewat. Ngebel motor masuk tidak awal bagi daerah tengah ini. Tunggu saja lewat masih di daerah apa? Eh, semua bau tuh orang itu bidang Dewa Ratu itu tuh. Masa? Aduh. Daerah Kuntilanak itu. Oh. Oh. Bisa iya cuma jangan. Kuntilanak itu dot kamar. Jadi jangan ngekos Tabanan. Baik, ya. Dot kamar, orang aku dengar beritanya. Eh, ya, ini pernah bisa ngeliat gitu. Boleh, gitu? Satu di ngocok ketemu. Oh. Iya, gitu dong. Lihat kalah saja. Oh. Sing ini dot bol kan. Apa sih, orang? Nyesep celana sih. Nyesep celana? Ini dia macam ayang, ayang. Buka nak celana, sesep. Sial! Eh, itu cincin juga. Mesti nyesep celana dong. Di tengah celana kan ada permen lollipop. Ini macam, ada teman dia nyesep celana. Benar, I Wayan tunangan itu dia belusin celananya, sesep terus. Sial! Nah, dia ngecai, petang-petang kadang-kadang main lato-lato. Iya, iya, iya. Oh iya, lato barangnya ketok-ketok itu kaprek, kaprek, kaprek. Bunga itu. Si mula bungut. Si kena benci tinggal ngapa, bro? Tinggal, tinggal cari tengok. Enggak sih. Berarti mau tinggal berarti dong. Berarti sekan ya, ayo bisa ngeliat nih. Aduh, tangannya di sana. Gitu. Nengok, oh, gitu ya. Oh, kuntilanak. Sekan gua ayo ngeliat nih, kita kena campur pinjam tuh, gitu, di ngeliat. Oh, cepet, cepet. Kata, waduh, pasti kamu kena ngeliat nih, kayak apa nih? Buka celananya, tak bisa mungkin. Coba dia. Eh, koyok sih ngomong gitu. Si ngomong gitu, cang inget kejadian dengan sedih. Iya. Aduh, bungut cang punya anu lihat gitu, Bu. Oh, mulai celana. Maksudnya, maksudnya. Sing. Maksudnya. Ulian cang jadi. Oh, ada yang cang mikir melahirkan, cinta malu, buka celana, cang ini. Sing. Sut, bungut dikit. Sing gitu. Ulian cang kan cengik, mémé nana itu kan, cara kan. Oh, benar, Pak. Cik kan cengik. Benar. Mémé aja bapak, cik kan berdua. Oh. Bu, kita ini. Ada kota ini. Ada celana ini sesep. Kan dia jadi, kan karena si paling bulan si Jan, kan? Umur 10 tahun, umur 13, 13 dia, gitu aja deh. Karena itu kan, mana ini beki, kan? Saya si paling, nah, saya, nah, bulan, gitu, bulan saya, nah, aja. Oh, tadi saya di sisi, saya lihat, ya. Nah, oh, di sisi lekuan. Iya. Punya di sisi pula. Sisi kasur, eh. Di sisi kasur, eh, ulung aja, lo. Pinggir, di pinggir. Pinggir. Kau betul, Bang, dengan yang saya sebani, apa itu, jangan, nana, jangan. Ini kan nana, ini, cang. Ini mimi yang cang. Apa itu? Ini nana, sih. Cerita, ini bocor. Bocor apa nana? Nana, cang. Ini nana, ini cang. Ini mabek, ini nana, ini cang. Ini mimi yang cang. Ini. Aduh, apa ini, cang? Saya jempol, nih. Jangan petang begini, Ci. Ini ada gelar limo banyak lagi. Ini mau mentik, Bin. Tanam, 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 cang mentik, ya, nah. Boleh, boleh. Ini nana, ini cang, ini cang. Pas kau petang, ini jadi belas, belas kok, ya. Nana bidang, jadi teman bidang, ini rasa dengki, nah, gua, ya, mati. Oh. Bidang, padahal saya pulas, ya. Saya pulas. Cuma, ya, ya, udah pulas. Iya, main, oh. Hitam nenek nih. Saya nepuk meng ngintip pimpinan sedang hitam dia. Hitam nenek. Padahal dia gini. Itu mati lampu, tek, tunjuk, tidak. Karena langsung dia mati lampu. Cuma lo mati lampu, dan anu, nana sedang mau isi. Ayo, ayo. Ci kan ngidem. Adi not anakné mau. Tapi seken ci ngidem-ngidem neng saja. Ini itu, Bo. Ini seret, emang ada. Ya, bobo. Bungut ci bobo. Kenapa? Paling gua jam ci apa? Maka dari si Icen di mana? Ya, bobo, karena cangga. Oh, anjir, anjir. Ya, kalau cewek pulas. Kalau cewek pulas, ya, ini. Ya. Tombel. Jadi, sama sih, ya, manuk sama ini, ada 15 menit, seluruh penuh dia pakai sana. Oh. Kisi dia sana, iya. Posisi. Itu kamar. Sisi kasur. Sisi kasur. Jadi, itu tambah pikir, aku lampu mati, cak kisi, kan aja, aduh, 15 menit, ya. Iya. Ada gempa lokal. Mau yang malu gempanya ke samping, aku menek turun. Samping? Oh, ke samping, mana anaknya di belakang. Ya, kau tuh bukan posisi ini, tau. Yang ke samping itu sodok, sodok. Saya bukan melatu-latu, ya, menek turun, kembali aku maju dulu, baru kita kelapa, kotrek, kotrek, kotrek. Coba, ngot, ngit, ngot, ngit, sambil berpikir, malam mati, kaki sini, saya lepas, ya, di dalam, jalan-jalan, wah, ngit, ngot, ngit, ngot, itu munyi, anak, kan. Mama, mama, papa mau keluar, kata kok saya. Lihat ada gempa, dan lagi pesu, yo. Jalan-jalan, wah, ngit, ngot, ngit, ngot, ngit, itu nenek, itu munyi. Papa, papa, mama juga mau keluar. Kemarin tinggal sedikit daripada dia di kasur, ya. Kamu salah, kan? Papa, saya mau ikut. Wah. Kuncinya lagi minggu. Ini ci kali ikut kija, ci kali ikut kija. Keras nih. Mama, keras nih. Jangan orang gondrong, keras. Gondrong, keras nih. Wow, wah, apa mau kija ikut? Mak, ini ya. Mama, aku punya ikut. Ini ngelap, pemikirannya gini-gini. Tadi kan aku punya ikut. Ci mau stres ya, oh. Stres ya? Baik, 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 baik. Pancing aku ya sebetulnya memang. Nggih, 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 nggih. Oh, anak tulung ibu sareng niki nggih, tolong geser di pos saka niku nggih. Kalau itu bungut geser saka. Iya, iya, iya. Hah? Iya, iya. Apa tuh? Oh, iya. Wih, si malah ke depan. Apa? Maksudnya semetone nonton, Bang. Ada di depan, Bang Ingang. Oh, gitu. Nah, Bang Ingang mana? Di sini, Bang. Bang, Bang. Di kanan nih. Kanan ini di depan. Jadi ini di bawah, ada di bawah, ini maksudnya di depan, ada Bang Ingang, oh. Ingang. Semetone. Semetone. Tahu. Oh, iya. Tahu. Ya, kalau gitu, apa ya permasalahannya? Apa maksud ngomong, ya? Ngerti dia ada ngomong? Ini dia level menonton dua di sini, sih. Ada di dua, ada di hotel. Jadi di dua ini bobok, jadi sehingga di hotel ini sulit nih, ya. Ada sih orang itu maju, pang kepol sih dengan hotel. Iya, di sana hotel, kewan, orang posisi di mana? Balik, kan, hotel yang dua orang gitu. Halo. Udah, dua langsung terus pulang. Apa ya ini? Posisi. Ini kali tinggal lah, kamu ada tinggal, kamu. Udah, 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 udah. Duduk di mana? Jadi, lah, kamu ada tinggal, kamu. Hah? Cila kemo. Bang, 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 Cina, mulai cila kemo, ya. Apa bodoh? Sing, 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 lanang. Lato, lato. Ayo kita main lato, lato. Maksud ini malah kemo. Bawa kemo nih. Nah, nih, kan Cina aku nonton nih. Ayo. Kalau saya tinggal yang itu, tinggal saya tinggal. Sing nyingakan apa? Usaha kan? Nyingakan. Tapi sing nyingakan. Nyingakan. Itu, siapa ngomongnya gimana? Ada cang jek ke bebalang. Kemudian cang mengkremasi. Yang kau sing bisa ngomong, tapi lu muti kan? Tapi lu muti masih bisa ngomong? Ada ngomong, kami mau kau. Kami mau kau. Mana dia yang ngomong kami mau kau? Iya, dia yang kau. Yo, yo, yo. Orang dia maksudnya. Oh, berarti kami mau kau, betul? Udah. ada masalah tidak dua ni. Yo, sing penting kan ngomongin. Sing penting yo. Eh, barang jangan kota perempuan. Eh, mengerti sing penting. Sing penting aku nanya. Sing penting yo. Eh, nama. Oh, ini. Rahayu Peksi. Ngerti lagi, Reng. Yang tahu orang dia memperhatikan penonton gitu. Ngerti gitu lah kalau tidak penonton. Ya. Karena yang sih ini makan model sing ada kekuatan dia adalah penonton memberikan kekuatan sehingga kalau kita menghibur penonton mengejar kawannya. Makanya hargai penonton. Itu gitu maksudku. Hargai penonton, eh? Hargai, hargai. Eh, hargai itu menghormati itu maksudnya. Mas, ya, hormat. Ada. Cang ngorin, ci itu keras ngajak nyamuk kan gua jero mangku dalang gua ngorin. Yo, lagu keras kengken, cara lagu pang bisa bersinergi gitu. Itu ini ci ngorin yo. Ini maksudnya. Bukan, bukan. Emosi kenapa? Maksudnya kan cuma tempat ini gitu. Ya di belakang sih urusan sih sing nanti kan semeton ini beda. Kamu coba aja lumpur liur, kamu mengingat, makanya oleh maju. Maju. Kamu bukan karena sing ingat, jadi gua ngingatin. Ngingatin. Benci ya, Cang. Karena kita nih. Busan, busan, busan. Ada apa nih? Pesanan, Kak? Sing ada. Jadi kan atur malu. Ané ring tengah nika nunas mlini. Ané ring tengah nggih. Nah, sami bukan di belakang, oh, di belakang. Nggih. Kagian, kagian. Ya, gitu, diam lagi ini. Sing kena, kondo cukup. Eh, Bos! Harus, semangat, semangat. Harus tegas, tegas. Kenapa? Kamu mendirikan dirimu sana. Mendirikan. Kenapa kamu mau jujur ya? Kenapa kamu mendirikan, mendirinya di sana? Jadi dia mendiri, dia itu orang lagi mendiri kan apa mendiri? Ada masalah apa mau jujur? Itu ngomong dengkil sih. Masih ada ngantuk dengkil sih masih. Iya bengong, dia aku uyut nak kali itu dia bengong. Ah, apa yang menang dulu jam dulu? Eh, jadi kalau malu malu, iya, ya, itu mau tahu. Tinggal segegong. Eh, ayah-ayah ini segegong. Iya, jadi di jam ini. Ini pertama kali kita ketemu di sini, acara anak pertama di sisi jalan ini. Kedua, apa itu kita namanya? Di Griya. Wah, tadi. Dan ini udah mau terus ini saja. Ya iya, mau ngesaut bungut sih, tau gitu. Tapi dengan ini di bawah asuhan Jawa dan makanya senang. Oh, gitu? Iya, toh. Iya, senang. Makanya itu kecil. Bisa kena orang Jawa bawek. Lagi. Nih. Nih, nih, kalau di sini kan duduk. Betul, ini apa ya? Aja, bukan, ini kita tarik. Mantap, deh. Makanya madan Dewa bawek. Bawa benene. Paling, paling rambut. Masalah di rambut. Rambutnya masalah. Iya. Tinggal nih. Rambut masalah dulu nih. Oh. Oh, Mas, ini kan Pak Arif kan di DPR. Kan keliling terus nyapu masyarakat, apa masalah di masyarakat di apa, ditampung. Ditampung. Makanya rambut itu ini ngambul. Ngambul aja. Lain. Hijau tuh lain. Paling ramo. Misal kadang kan ada yang senyum, aku dari mana? Iya. Ada yang kamu polisi. Ini polisi. Kopral, ada tuh. Cang kadang cang di cok Krishna. Tapi enggak, luar biasa. Iya, Mas, ring segegong. Dwi Kumara. Apa Dwi Kumara? Sanggar Udeng Korden. Apa ya ada ada? Hah? Pangus. Pangus. Ya, pengayah pangus. Pengayah pangus. Pengayah tiangus. Tiangus ring pengayah pangus. Apa selalu aja pangus. Eh, patung nih, kan? Oh, mulai kumat nyaman. Nah, nah, hayuang. Nah, nah. Nah, mari kita awetkan. Yuk, mari. Yuk, mari, mari. Yolas to bin mulai layah lah sada. Maju. Maju. Maju, asal mundur. Di. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngiring, ngiring, ngiring. Apa ngiring? Nggih. Angkat duduk deh. Lu boleh sing ngomong dulu, lho. Orangnya kalau yang buat, bikinnya satu dia. Yén metu pentelung dina wayang kuwi. Mirip munyi cing ya. Jero, jero, makasar. Eh, nama cicing tu mati aja, boy. Sambil ni. Kita orang perlu dalam ngampin setau jadi. Ilah, ilah, kita yang tahu. Sama cuma bikin pada. Tukang sound system, iya. Aduh, siapa bang dia? Ajak cang ya bang ya. Ajak dia jalan. Ini ada pangsit isi ngepek di sound system, cang izin tahun. Nah, kamu orang. Semeton sareng sami. Sané wénten iriki. Semeton sareng sami. Pencinta Calonarang Bali. Lihat. Dolangan. Lihat. Sing itu, ini ada. Kalau jangan, jangan, epek di sini, jangan, epek. Hah? Ida dané sareng sami. Sané wénten mriki ring sajebag jagat Bali. Bali. Niki, niki, no. Li, li. No, no, kita ini, ya. Jangan ulu-ulu, cing, cing, punya blok-blok. Cing, orang lihat. Cing, ya. Cing, orang sing ada lihat. Apa beda lihat dengan lihat? Lihat adalah. Apa sing bobang pemakaan ya jero dalang. Ya. Sing tadi ngomong ngajak batu. Sing tadi ngomong ngajak pipa. Sing tadi ngomong ngajak cincin. Yang biyen. Tinggal nak sekan makalah ada petuah, ada pitutur, sehingga iraga menyikapi segala sesuatu itu dengan arif dan bijaksana. Apakah ada kesalahan orang ngajak lihat? Kenapa kamu sesekali ngujat lihat? Di mana salahnya? Yang lihat lah, si ada beledong dia, dia kurang dia. Lihat, lihat, sini. Mengen. Lihat, lihat, ngomong, kan? Lengen. Ulas, kan? Hah? Aku aja, aja kurang. Iya. Apa? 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 Uji, orang ke papanya kurang. Bapak. Apa? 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 Jam 7 jadi, jam 7 Rani, kata kan. Boleh gitu? Aku apa, Uji? Kaplong punya orin. Nah, udah dulu kaplong, udah. Saya udah orin, di mana-mana udah nyuyut. Orang yang seneng ini ada, nih. Nyén. Ayu ada. Berani ini, nyén. Betul, beli yang aneh seken, aneh. Maksudnya? Betul, ubuh kita. Ubuh apa? Ané ngaé uyut tuh beli ya. Maksudnya? Biasa gua ada bisa ngaé uyut, coba ané pada liak. Sekarang, orang yang bisa membuat uyut, liak. Liak, makanya ada. Belum, belum, belum. Belum, belum, kita tahu ini. Bibi, kita jalan. Oh. Ramé di bang uyut, dia mana? Liak. Liak, Cen. Tuh, ini ngaé siap menang, siap tanah kalah sih, uyut, liak. Oh, asal, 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 asal. Wah, uyut itu. Uyut. Dia, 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 dia. Ané uyut. Oh, cang milu uyut bentuk. Rasa? Cang milu ya. Berarti sia sih. Ya, si nepo cang uyut. Cang itu dah, no? Ayo tawang aja dong, nak uyut. Karena dia ada uyut. Masa uyut sama uyut? Itu uyut. Tapi uga nak uyut dia si milu pesawat. Sih? Nah, cang lah ini sing uyut. Uyut, uyut, uyut. Si muling Badung, ning Tabanan dia, si ini uyut. Si muling iya. Iya, nyar, nyar. Wih, iya muling iya, nyar. Kayaknya apa? Bulan. Satu bulan tuh dia main, kita jalan udah kayak satu bulan aja kena ikut calon arang. Satu bulan dia jalan ini, saya lain, mencil Tabanan dia sih main. Kita balik ya, bagi calon arang. Main calon arang sih, tuh. Iya. Orang lu wanyut. Orang lu canggup pindah keluar daerah. Iya. Nusa Kambangan. Apa itu? Anyut ke dalam dan kayang rangdo ngelangi. Kita pusing saya, nih, Kalau sangket bentuan ke, oh, itu bungut rangdo sangketan. Eh, bungut rangdo. Ih, apa boleh nih? Ih, bungut rangdo lagi, Mas. Biasa tadi kasar, kasar. Itu kasar nih. Itu bungut orangnya. Itu bungut pohon, tadi bungut orang Betara Brahma, itu ini itu. Berarti kan bungut kan Orang itu, ya sing si bungut sing orang ada. Nih, sing si bungut sing orang ada. Kayu ada lu. Ini deh. Si ngomong kayu, saya kayu. Kayu, ya sing si bungut. Kayu ada. Oh. Nah, ya si bungut. Rangda ada. Apa maksudnya si bungut adalah rangda? Yén sing misi bungut, ya kena orang rangda, karena rang adalah ini. Ané madan simbol kolongan, yén sing ada rang, sing ada rung, sing ada. Sing yo bungut berarti kolong. Yén kolongané pang tepuk lija. Lija teh. Lija bungut. Sing, sing, sing. Yén kolongané pang tepuk, di mata we. Nah, jemput sing mata, pakai jus kolong. Wong si mampu. Wong aja. Ulih lija sing ngenot ada kolongan. Lu mata aja. Ulih mata siapa boleh sih malu? Kolong boleh sih. Man, pada kolong ada buat bisa mata gitu deh. Mana adalah salah satu. Tuh balik nangis kan misi itu kolong sini misi mata. Iya, misi rungu, misi mata kolong sini aja. Tahu tahu aja. Tahu aja. Yang mana kolong? Ini. Tuh mata kolong ada. Nah, benar. Bisa mata ini, kalau aja lo kolong ini. Mata ini. Iya. Tapi kolong ini mata tadi. Gelem-gelem aja. Tadi, boy. Masuk, masuk. Dia mau ulah pesu. Sing ulah sing nyak pesu. Cicing cuma sing ulah sing nyak pesu. Cicing sing nyak. Belum lagi cicing. Cicing sing lah. Otak pada lagi. Mesti kalau otak udah mentras. Cicing banyak lah ya. Eh? Aduh, semua ada. Mau boleh tabrakan cicing belah, belah. Tepuk otaknya. Bisa kan? Sing tawang ya takon. Wih, mati ya, dia takon sih juga. Habis tangan ini beli. Apa sih tawang ya? Tulungin aja. Ayo, ini kan Badung ya, kapan nih? Sama dia aja. Ini loh. Mencuri dia aja. Dia aja kan? Wah, jadi tiba-tiba ini mau datang. Di, hah? Pesi, nah, siapa? Mau bilang nanti ini. Eh, jangan lagi, jangan lagi. Jangan itu, jangan itu. Sama di mana, Ci? Anak kamu mati. Kenapa anak ini mati? Oh, kan 2 tahun mati. Udah ya? Musim covid itu anak kamu mati. Ulang, nak musim covid liu udah mati. Oh, tapi kalau dulu sing bang apa, bang uang tanam di 2 tahun, nyak sing mentik kan, Bu. Betanam. Betanam kan anak kamu itu kan. Udah, udah, malu, kene abe nang tuh posting pun, tanam malu, betanam kan. Malah musim hujan siang-siang tuh saya nyak sing mentik kan. Iya, nah, kalau mau mati, ya nanti sing mentik. Hidup, karena mana nanti? Hidup dalam pian ini maksudnya. Nah, kita nonton hidup dong. Itu bangsa gue. Udah mana itu dari dalam. Iya, nah, yang mau mati, nah, itu dia mau mati. Anu sih yang penting, Pak, ada tangan baru. Tangan hidup. Eh, lu mau bangsa. Nah, iya, boleh. Ayo, nana itu dalam kene. Dia cuma mati, tanam dia. Makanya yang mati terus hidupan kalau mau tanam. Sehingga yang mati, sehingga hidupan, orang semua mati. Wah, tapi saya orang ini di bengkel loh. Iya, kalau orang yang bengkel aja dokter sih sakti kan. Eh, sakti itu bengkel loh. Dokter. Saya dokter. Dokter. Bengkel kau lo sakti. Bisa sakti. Yang bengkel lah ada motor mati. Apa sih orang hilang hidup? Yang dokter apa sih mati hilang hidup kan? Dadong itu mati. Dadong mati, udah, saya ke bengkel apa sih? Udah, dokter apa sih dadong? Bengkel apa bang? Selena lu bungut dadong. Ben bungut dadong. Yang tahu sih bungut dia. Bengkel dadong, gitu namanya. Udah, ben dadongnya keseger yo. Yang grueng-grueng lo. Tadi lebih ben dadongnya keseger, tapi cucunya grueng-grueng. Angkanya gitu. Nah. Itu berarti nasi kedua Bang Adan. Waduh, terjadi. Benyah lantas bumi. Ada bumi ini ke raja. Ayo. Apa bumi ini? Dia satu nih. Salah satu aja nih. Eh, Giri Raja. Awak Giri Raja. Di mana berarti seperti itu? Kalau mau takut, gue lagi pesu ini. Ada lu pesu deh. Dia jangan takut. Dia satu. Kediri. Kediri apa Samsang? Samsang. Sini Kediri. Sini, sini, apa ini sini? Hijau. Nya, dia mau orang ini. Gua pasang mic, gua dari nyamuk saut. Cek lo, kalau cek lo, apa sih? Beda orang sih, Bu. Jangan. Isi, isi, kolong isi. Hilang. Mau dapat tengah. Ah. Pak Alit nama banyak tumbuh. Sekarang kan tumbuh dua ke sana. Sing tumbuh bok tuh. Apa tuh? Kembang lampin di pelakon. Kami ke maju dua periode, kami metik bok, kembang lampin ora banget. Ini, ini sebenarnya dua. Paling lama DPR ini. Ada guru geografi pidato. Tadi itu. Isi global. Eh, jadi tadi kan diskusi pada pangsen nyantan benar bumi di Raja. Oh, iya.